bali masaba ward ya Ichuni kera gutirumuka kabisa ikenyere kuru kyabo geche igonde coordinator y'abasae ari nyari bali masaba naende onde coordinator yo musike Charles Chwa Matoke uyuru kuri bugabana wa Kisii County nabo igo naende gona arenge coordinator ya Matoke kabu twagete last mwaka myaka ya irangete tukurumayaga nabo igo naende coordinator ya Matoke Foundation yeah twanyare ko tukorigere ringa koro mwaka uyu 2021 naliye egekombe kia basoro tugoritangani kyo kia Matoke n'ibintu kibiri mwanya ariko mwaka wana kimoko bikora kuri mwaka uyu ko bantu ranya ko tukorigere ringa tournament indi ko nyariko bageko gusolibwa nabonde teko baritangani Matoke ndarange gukwanere gure ya tournament yaye litangana nabo nari kuireri bageri ukomanye mutegere ringa Matoke ningo litangani kugera kiro kindi maro batamaitu Matoke tumaitu sino nganjire ndakora that introduction ya musike Charles Matoke kabisa Matoke garo mwana o Kristoba Matoke mutegereri uri ontegerete ngagerete abangi bakuruma gamba manyete late Kristoba Matoke uringo muteneri bwa bali musiyengima lakini hachitakara suku kwalenge kwa mubasukano iga so Charles Chwa Matoke garo mwana oye ukabera se family Charles Matoke so boigere kenyorukia bogeche ward ya Ichuni nyari bali masaba nainde mamenyeta iga sumu chibosongo kitutu chache sauta nyambera ngumba iga Matoke mayaga sinini no muntu chagete gakinete gwetera abuna amenyete na tatu mwaba karabuna tatu mwaba bwate liyandali akabana abantu lakini igatuka nga tatu mwabo sirire ekera nyasa mukonya akaranga na tigairane back to the community ahora ali start mwaba tigirete na eragenderi sinjo konya abantu so Matoke na chagete ntukurunga Matoke Foundation akabaga akonya abantu mono ngakiri ya corona kera ya chakirete riri tuwete round tugakonya abantu baitu magana ya chitamugani magana yugo otkinga corona ali tu achagete so kurugabo tukachikurigina tukanyora buna abantu baitu bamenyete tukanyora abantu baitu babwate oko mechande menga semechi yabo tukachaga gukonya kwagachira abantu chinyumba kurigeria abantu bana batari kwenyare ndagera baadaye tukachake tournament keto chake tournament ya Matoke lakini konyorerie ekera chake dokora igo na bwate birenge libyo ko mugabano Kisii County so ntu achagete campaign yo bugabana na inde general nge coordinator yae ase county ngima ya Kisii kera tu aleko tu achagete kubulikurige keruge keiga ali kulikuru ase pa chama ya Kenya Kwanza igatoka nge batembe umuske Matoke kurinyiri bali masaba tugatu abata abantu batano bali kuri bugabana kwa Kisii County twabata macho gungeri recho Matoke omonyene manduko yoro muchumbe na eren kubori arenge ngana ategete kubori kiruge ekyo so twabata abantu abange kera twachikurige tukanyanga kurinyiri bali twasokire turabange ikabe party ngia usembe naende murai wense kera renge mukonyi bwe wense Dr. Ruto agaturangiria alikale Nairobi tukakwana na musike macho tukatenga to step aside tutigire macho kulibaga atene rubo bugavana so ko bangi ntongero kelinga mogo chamate abona tikato ya magoro tukateba tikato macho wa magoro asinge Matoke no muke naende no musae akahorokia maskanire nde because yongeri era ngete na lecho ngete bakaenda baketewe so tukatiga kuburi kiroge ekyo bono ga Matoke konyurire orosire manifesto ya gateba nganabe ga support talents unfortunately enonyerende tachite ko bumurai ntwira nte mayaga tugateba tigatorosie tournament ya Matoke Cup tete ko gotenga omuraria Morin tournament yitu agite ya Matoke since 10 kurumayaga county konya ya buraiwe county konya wasoire ngakiungwae tournament ya temete kubangura kini gasinya lakini ya Matoke gatwa ibangete abonte te gotinga ya betingi na inde kaera bia ageko rotu achagete mupiro yo kurwa Chief Pouring Station tugaka ko Pouring Station tukagende se ward tukachora team county ngima tukaende after ward tukaende constituency tugaka tukajora team tukachabone county county tukaleta team ibere kurukere constituency na inde tukachake league ya county bon kutua kumupiro yugo chagocha kerengo koro asesa mali tukanyore timu ya Tigere Kuru South Mugirango yari kusumoro Simba
na kuruichuni asenguru nyali wali masaba na ari timu igatoka kuruhoro timu ikibere chikaende final tukaenda ligeti Kenya Ntrako no twakerete umupira uyu ikaba good luck timu ya June Combined ikabwe umupira uyu so inoro umupira twagete na ndo kaere successful challenge ziko word nereri yaringe ase umupira uyu umupira uyu timu ya bate namba yamo ya 3 million alafu kurugiga abo embaye twege kombe bakaewa emipira bakaewa uniform na number 1 to number 4 bonsi mbaye twe uniform yeah so far nikiora kwandre experience nga kiaringo mako ibo chibere marangibere na yemo ko bakero gwataire nga inero yaringe ntunde ntangani metekero korra umuntu aretire tournament mostly a tournament go chiare tune chi politician in that way yoko make nga abe famous somehow that experience ino ino yaringe experience na ro chororo because inje naringe coordinator inge nyanyorete aba chesachi abange bari complain oboereni bwabo gati ya bali batenenerete no ulio umonene oyo monyene tournament no bwari gusirira igoko nyoranga abagambi abange bali bakuburi biro ego bagukwana nga batete korosia tournament bagenda babeka abatenerigete batenerete tournament abateneri aba mbali goikera abachesachi bali nsali grassroots so nchege ntona kora because njina lenge coordinator nenga kiyumuske matoke galenge chinse cyangumbu bono njina go coordinate accounting ma egento nale okora nchego nale kugenda direct pake ground onyene team kirichara wako mupira enali gweta round nagenda bakasi mupira onyene team kiri nabakwanira 1 on 1 bandora bayiseneka ngatwara lili representative yo mugashimiwa of course mba watabara ibabo gutira lakini nje natemete ngatare counting ma nga make sure ngana ikira abachesachi bali elia kabere ekerote tumupira amangana yo mupira aba successful uko twale bone mipira uko abachesachi abawaka uko twale ebintu biri bitakirwa bono batakirwa nyona na match amangana transport uniform ebintu byonse so bono nje nale kugenda direct bakase abachesachi bali nabakwanira 1 on 1 naba ibintu biri bitakire so nkaba umoyo ngaba every time nale kugenda naba ikere buna bono achitimu chonsi bichi yagete kire muchesachi gamanyete inche painem because mweshimwa alengale nale kugenda pakegra ground so challenges na nyorete bale complain mostly igokonyora abantu bagutumika tenemo buna bone gusene politician oteba ninte tumupi kwa kimupira ogenda tournament bagenda babwata chibi cyasegetiga bangego shemetanda ngantu akore tournament lakini go kwenda tute grassroots yali asebali baye kwa kumupira kwanyora mbo bwata information ende chiwe siyasoka kurwaso muyorai maybe chiko chukugule mipira abantu babeke mebuko chiwe siyasoka abana batakire babone ne uniform cyabiko mebuko bono into kitali ngoro no wo transparency nero ya wate problem patirende asema token tu atemete eko gero governors ongwae ekera lenga kiri yae agatema kubike tournament egaike gasira mo women lep na atemete kubike gasinya no en current governor to wate muske poro simbalati na atekete kubike tournament ya county ngima akarangiria iki timu agakwana lakini fine mpirito kolete charity igongora arage ntwa barayi abange bakora buna bono umupira ronge marani abantu baenda batebanga ene tournament bakora babeka lakini ekirote tekorosi gusine tournament tote gusine na se ward igogo chakera kuri polling station chikira se ward yeyo kire timu kire ward kire polling station erete team kitimu echiende chiumira na chiake mupira league mpaka tonrobu wowi muntu takuboka mambia tenga mupira wate we county okay aenda chole timu kuruwe constituency ya mone constituency ndibere chende chia amato tenga ngana kubupira ase county anda ketora kwanera about event ye buna yakore kantu mako ibo chibere murangebe na yema you know une coordinator naye ko imuke task yonspi akoma mheshimiwa tari wekera nasi ground ikobona emermo yonspi na mokagere ngaki approach yaringe guchi ase bu plan event ega because kwate banga abavuyi baringe ishoni stars niko banyorete 3 million yes ngaki event ega approach ya ugochi go plan event ega yaringe ritangani nche igento nakorete narangireti abali babunyete ogoro yo mupira ntubwate chi coach ntubwate bali batinete chi captain tugaikana zogoro mukutano bakange budget ikira bange budget najenga tukashia no mheshimiwa
tugaprove budget yiga lakini egento njinare gukora njinare gutinira mangana finance egekogera tingo nyara gotenga ni manyeta mangana y'emipira guchimi na manyete patirende inje egento nare gukora no koranga kiri egento kiria bagoteba gikiranire na kiro gigwikirana tiri gugikirana guchia se bari direct igongo keira paka ari ase gorete asegeta keire yeah anda kitukuonere igoro ya tournament yiga after all twarorire nga tournament ya nyariko bayiko gosori gwese umwaka uyu 2021 na mwachite mwakora any follow up gose so far mumanya ngai ichuni stars abayiga barabaga banyaruto bubi gose 8 of the teams bali ba participate tase kuende tournament yiga mumaite ngabona yiga ngai bali ngaki progress ya bere very good kwambo liswali ya sana actually ekero twakuruta umupira uria chitimu chirinchi ya ntwagendere tuguchifuatiria unabone timu ya Small Simba mbachite bagachaka wako umupira urio county league regionals bakagenda division 1 division 2 kogendera etimu ya yili ya bete na mbeyemo mwishimi wana aliete iranga bagushaka umupira ya county league gutira nabe gakubasira actually ntwasirete timu ya Chuni combined tukaba support ko bari guchesa umupira county league no twarenga na barabu bakaenda division 2 no twarenga na barabu baka bageka division 1 kirweka division 1 abono obukulikana bwaberete because ye timu ye tutaje oneti lito bangete na kitoko chikoira division 1 bachigochia semupira division 1 tuka akego tukanyori mangana goche mitandao nga etimu yabeire yaonirwe bono senge njuto talenge onas be timu eria bono tukanyara ndugwati na ndekende togokora igo twesirete sana paka sto babuna bono na engineer kogenda mostly paka bogere twagenda paka Kakamega twagenda yani twagenda kirasi alisi bali kwa kumupira twagenda tuwa profile ile magana lunch tuwa profile ile transport tuwa profile ile chibasi chiwaka nwali chige timu na mwana chibasi chelifali na ne chinu fomu tuwa bagolirete mipira ntuwa bagolirete yeah andake tukwanire igoro yechigosori chiga tatebe asense mege chigosori ayekoringa naye kibinafsi ay Boniface Achuka yes no what any relationship na sports muse no kwa kwa inge coordinator kuse ukaranga gaga na mungu fit kwa coordinator katika ngeli bagega no what any relation kuse history ngaye kuna Boniface Achuka no kwa tiga chigosori history ya kwa mbori inje actually na magana mepira na timbu atibo manyimono ndagotebi lakini bwana nagotebia enjera twachagitete no mwishimo yo matoke igo twachagite nere gwetera ritangni twachagite ko ende ground tukangakora magana social work togo konya bantari binyoro ime kogende tonya konya twagachira abantu chinyumba kwarari so ekero twika twarigire tukanyora abantu baitu ba okugana ingoro koroko nene ikagana tukasya no mwishimo akiti gatoleta magana y'umupira bono mwishimo agateba rende asingenjo you are my coordinator nayo kwambangire ibintu byo nayo kumbangire ibintu byo nsekante no tugatibo manyina amangana umupira igogo chikolimeni ko ba coordinator asumupira oyo lakini mbale bali barengi bono oyo twabwa injira nege coordinator twabwata mu chairman oyo lenge ni church ya sports oyo maita mangana y'emipira twabwate mu secretary lenge ni church ya sports maita mangana umupira twabwate captain kwarali lakini bono nje na chitegwetera buna na chitu kwa niaba ya sponsor yani singenje kwa niaba ya musike matoka foundation iri mwachage tuka bwechebe marangebere nebere yeah torigererie ase enseme ukirabona iga bunoriga ay Boniface Achuka kero kwerigereria otebenga kero mwaringe ase enseme yo bokonyi eya 2020 na kero chete kwa so enseme ya sports yo maka 2021 yeah kero compare the 2 years performance yago ayebwo monyene akiora tebenga ugaiga se enseme yiga yogo konya no kware okoribye gusase chigosori because bona iga okoba bona iga buna torega iga tora sekerenga giye chigosori bona aye rate and out of 10 tebangu nga kero kwerigerenga chigosori ngakiora ase chigosori na bonte tenga bona abiru mwari muwe chigosori because na rani ri bintu ebinge team kyo support team ngo support ase bire menene gose tinda manya English Premier League nere yo menene Premier League ono abuti ngonyara kogotebi atinya gotego gera timbu ati tinganchiti emepira nga yani ndatebe nga mostly mepira nganchite ko mangana ya mepira ye county na wone timu yete asabana lakini kuchigorali tinda dali igono bwate team county league yeah Shabana YouTube sasa timu ki Sabana Shabana YouTube what yeah anyway that's fine yeah. To irane asekiringa kili chikolia ryo gosira chitalanta inubuna
Matoke Foundation. Yes. Ane mono kwanza buna to kwa na ne coordinator mete coordinator nere kire gentu totenga nere kupanga nere kusema. Yeah. Okoba nayo the next person no mheshimiwa. Bono mero balikie limu bwate asekere ngakiri gusira chitalanta chiri cha mashinani. Actually bono igana ndena kieko twa nachira bono kaiga seti gukwanira. Ekero mheshimiwa ari kuri gikikora. Na promise tia abantu na promise tia bananjinga nabe gakubanga tournament kiro mwaka. Nelio ekero twale konyo bichi ebora ibuli twale kuriga twale kobonyora ineveri yango che kubanga twale nge tournament e county ngima na ndere mu mangana tournament yo twale kubanga mangana y'imipira y'abamura twale ngere tubange na n'imipira y'abana baswati mwete baswati ngakwara umupira nabona tubate queens abagwakabye kisi queens bagwakabye sana ntwate tubanga mangana ya amaminyoko kwarari ntwate tubanga mangana y'aba n'abangine mwete bagakabaite n'abangine bari kalia murabono ubaire no kunsengori ebintu nebingi bagakora ntwataite batubange ebintu ebyo lakini unfortunately sengenje tutanyarita chingurikiria chinguru chito chikakea bona ke tu ikana step na Matoke Foundation ntole no mheshimiwa Matoke tukachikurikiringa na ndito isukire ni mupiro yolimo bagwaka na inde bakoreki na inde baake na ndike ngana yogareki aererabu na inde bono because tutanyarite 30 power chiri twale kurigia tugateba nga tigatwigure academy ikono bana tukwana naye gamorari asembe na bonde tukumanya ba nainjinga ase Matoke Foundation bonde tukugura academy group nga Charles Choya Matoke Academy academy tete kuigura gotutagete ko chaga kunacha abana baita bake bagukina nkwire ni magasi nini abana baito akero bagukina nari babwenete ko korokichi ibiye biri babwate lakini kwanyora buna abayibuli kero kende mbali konyara ko beka abana ababurunge buneta keire na inde ebinde ebiyagwe ebi mostly bikorokanira ase school ntwanyora tumuchanda oyomo tukanyora ng'abana abange nabo konyora bamaite babwate kuchesa umupira lakini school kagende school yabe problem kwanyora mipi mwibuli mbali kwenyara mwana kagende school oseli wo genda oseli wo mwana ochotige school ekere twarwa ku mupira oli Matoke Foundation yani o Matoke Memorial Cup 2021 umusike Matoke nanyorete because now tina arament na lenge chinse chia Michael na bwate connection chinyinge na nyote sponsor bantu bakega batete ku support kulikana na abana aba baguchesa umupira no buskali no nyenkende tigango tebinga gotwa ekera mheshimiwa yatwa mabagabire achikulika abana bali bagupale kuchesa buya bali kuno no buskali no nyenkende ekera twachite kuligi chi certificate chi abana aba twachite kuligi tukanyamba wa certificate cha form 4 umwana amaite kuchesa kabisa lakini takorete form 4 wono tukashinga kinga ngakira nyara kulika umuntu buno uyu because you got certificate ya form 4 amanya konyora opportunity yo kuliko aya nabokurushyo umwana igaiga umuira chikuchesera na chitimu chichinene aya ndo na chinse cha Michael lakini sengenjo ya masomo kwanyora umwana itari gusuka kurwasa akaroteki asali so kare to ikaranste tukateba egento twale gukora mutakakonache talent yechibiya iriba to concentrate because ito na mititura gwaka mostly balenge 18 years and above so tukateba egento turakolikia tigato chake konacha abana bake bagukina bali below 14 years abana bakubara ase school bayaro kichi talent chabo tuigore academy tuigoire tubeka abana abo bachake wako mupi bagendete na masomo so that ina bakonyora umwana uyo enyeka bwate talent yo mupira na bakonyora twanyori no ene sponsor gete iga yachire ya rusiri umwana uya ya muira asigete yachire kumuendelea masomo na kumuendelea kumuigiria mupi umupira so that chi family chitu kuchibusyo banyora barabo banyorenga at least imba bwate asabakuru na asabakoge bakogenda that's why tuwatenga tetugure academy iko sofa buna muriga inu buna bono tuba meta buna Charles Choya Matoke Academy yes iko bono wikira bono iga mubwati sponsor wikira bono iga mheshimiwa naye role sponsor academy ye ndete kogotenga turanyigura academy bono tuguchikunyigura mbono twatiringaneri
Jumapili gocha chira bachitariki 30 nari tugocha gukora registration nari tugocha kureta abana aba igo academy bado tirachaka mbono tugocha kuyechaka so lakini foundation yabekirwe foundation ona korete yabekirwe number 1 igo tugochiko twasa betigiti ya kisi primary no tugocha korera maigerio number 2 twanyorire chi coach yani chi coach chigocha train abana aba ange 10 of them bagocha bachikuligiria abana aba bono number 3 gintu twaganyeti bono registration ya abana aba buna nago chitariki cha 30 gaba tutagete abana bari inzi emyaka 14 baiche nabo ibuli babo litukulia Jumapili ekero bachire na abana nabibuli babo bachine chi birth certificate bachine chi photocopy cha baibo cha baibuli kwararire ekero bachire igo tokore registration tumanye abana barenga twatwarire na abana bangai bako bakurwa nabora mboli riswali lakini tigabono ndire neli mapema abana batogochiko register nchina intuna na teto kurunya ri bali masaba lakini iga togochokorera registration ga kisi ntubuga ati pound release ngagose tutete ko register abana bakurunya ri bali igere open etoke bonchari ya kisi county ngima sora ngasi bono yanya aranya muibuli aranya ko muikia aria kisi primary litukulia Jumapili nabo toko mu receive na ende tumo register aya Nyamira county ni tuka abana bale bakuru Nyamira bado no bago as long as are below 14 no nyina abana abaibuli barako nyora bamenyete barabamenye konye rusina bagere bamenyete busunga abaikoyo mbaro abaruya mbaro basigisi bagaroteki mbaro sora ngasi bamenyete gaiga nabana buno bagosoma within school cya gaiga abana bado no bakoraki bagocha tutebe for example abana mbaro barule tutebe South Mugirango abana bashira tutebe namba 3 iga yes waichire bayache kwerikiga igasegeti ya kisi primary berikire centre ubekera no bakolire how would you sort them abana ko babanga barabo barabu bale batatu boka tabe go sinamba ya 2 babiri go 3 ko senseme ya South Mugirango basically ngakimo ko babanga barabu na barabo nyore amaigeria number 1 igago chokorekana litukule chi weekend tutara gendera go chibusyo maybe tuchikoliya go sene kambi asitoko beka abana aba to chake koligi go sene maybe to barusi chiskuru chire to babeke skuru ya mase bagosoma tutari kirabu ekora kendi gyo shekero go chaka turi go chaka rimana gokora ryo goikwa ora goika banta barakoro ki commitment yabo mwete na bora tenga ki abana mbache bale chesto oy bantu bacha go bakere chisibinga amweshimiwa tubugata abana 10 bale bonchari ngakibago ikabo kwarari ntubugata abana bakalibo basi nakibago itanga tetenga ki kiro muiburi arasi boka kora toletera abana ekira abana babachire baikira tuamanyire bono twakorire twirire data yetu tuamanyire nga kurubonchari abana 5 kurwasigete mbangana iga abana aba mbali gocha gocha limwega ngelitare Jumapili litare sarisini bagocha gochaka kwegera maigeri ebintu bire chi process gire tukora agenda litanga turaba register tutwara details yabo eri yakabere academy ye neta keriko register dimbura etwale certificate etwale ownership name etwale kiregento kurugi gabu bono tumaye gochaka bono amaigeri abana aba asense mo ya facilitation gochibosyo ekere tu amanyire bono barenga bale bono ndoikaranse tubange nanaki bali bakuru South Mugirango ngaki bagocha matukali amasoesi na kibakwira so we will take care ndobange nchirenga buneyo lakini for tarehe 30 ibakurereta turarota ya commitment muiburi areto mwana oye na indi ndete goteba abana bali below 14 years mbale tenenera mbrana lichi gonto maitenga abuna abana bake so ntoko chikoreche stu mwana onyeta bwati mutenene because ntutete mwete mangana ye mipira abantu bande mbale abana nabo bande mbale batari ko inkale chi abana bakora mangana ye sports nini okanyora umwana akogenda ka uchikando sino mupira mwibuli chaka kumuitanga ngaigwachiete gose nini kwarari soma tigana mangana ayo so want to inkale chi abulingana ki umwana katwa netaba no mupira bwoka abakonyora mweto mwana agochaka ko none gasi yo gokora abana baro mweto konyora bagochaka kwegera no bale asesku nonye no ko tera matera no matera yo basani ebintu biri byonsi ipi
ebikocha so mwana engaki eri aro mosae kwarari so that's why that ngaki yani por ki kero montaro ki ke ukia yabwate so tatutunga gukinacha tete nkubulira swali lyo mwelio tumeko genda somo tumakego tumukuchukira nanda sintunde ende akabere swali ya nelio mwelio ase ntunde yentangani kero wate bali tanganinga kero mwachite umo ishimiwa kanyarali baga atete kokonya abana maybe bagende ase bakanyoranga tubwati mbabwati certificate ya form 4 help kiri mwena nire guchesa abana bali at least otebenga konyorera abana barore school fees eborete bale school mwena nire help yoko bakonya banyo certificate echo eriri bagali riri gochigotoka banyorenga mbare on the better side. Yes, that's a very good question morally. Ase Matoke Foundation inagotebi etwo cyagite ko kwagakira abantu kinyumba kokonya abantu asinge njibu ulemiruro watazi kinyumba eri yakabere ndubwata magana y'ekisemu bona tugokwana ndubwata abana 45 tugwakanire school fees ekero twanyorete nga okumige kangororo in fact mushimwa chita akabwata abana bono kurubasi antubwata abana nge babiri kurubonjali mbaro kogenda abana aba umushimwa gatete gabono igako babuna nairo mwibuli obo akobasomi bona abandi bali twanyorete gusenge tutebe form 1 bona bali bakorete last year babiri bagaita matemwa ayerete kurwa igaturwa bacha baende university mutinyukia okianda so igontogenderete ko somi abana na ndi bona mwako yo chagete na ndi twanyorete abanda nge 10 igo so far twatwalira abana 55 togo somia scholarship ya Matoke ate muibete kuno eneshiri tukobagula uniform kiregento bagendete kusoma school. Okay, that's great. Mancho mo ligirio Getembe television tikatorenda sumutumoka ke utuchkwera na sintundeli ya kabiri tuchkwera na nande nere Boniface chukanya ko bagotora ninki kelikia nya tuko bage ko bayirera barabuko nya ko bagotora nga bayigore football academy bayigora kende yonsi yanda kuligerelia Getembe television. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato obokoreri bwayo buyakigima nakobwa mone gotumeka chi machine chekerero echi chiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato obokoreri boito gaiga nakobwa mone twakonyiro mugusiasa atambe twaberire gaiga segeke tambe korwa mwako 2018 mogusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to yanuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon si yogo kobekera kemika somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no Diamond Tomenium nilitaliana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getali na irunya getali paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati botali korara era tigaike gaige senya getali anu ga besti elinde mo konde munanji gwetenga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumbara kini bono ko nyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwena ande bono Samarieta kongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku Madam Director korwa se enyagitali ya nuga besti nogo tonyora asama gacho Ourutawas second floor Tirongo piakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Ourutawas ye building yege sinyaine Mteira igotore Kenya Women igoro Tirongo ria kabere egento ndakikishere omogusi yo minto nuga besi nero yokere aso mutio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe china chinaba obwene to gutwakera toba obashauri boisaine
motonyore tubakonye twakonyire abange asamange nabuko bakirisi migwetira sinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako wenia. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimero ya Tembe Television Network ayene amatiao kuri miyensi ya Kenya, ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemero yetu inyoranga nigo okonyora channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Gatembe Television Network ekeonga kia Momogusi. Eduka yo womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Enyagitari ya Self-Care Medical Center asentunden tangane aseriro baryegusi nigo egokoretera a free general medical camp terike 2023 terike 30 cy'umutinyiga ugatatu umukoyega asenyagitari yo intibarabe bakurigereria general consultation mangana maiso mother child health goes MCH na go family planning na yande amange incho umerne n'abanyagitari kuro cyinsi cyo moiko na isko yerirba yegusie inyorega uchakerense ya mubwika cyinsa cyende cyemugazo agerege kugera nabo oranyorwe niribaga incho origererigwe oringurigwe obosape as free general medical camp asamange bakrasi number 0799747414 onde orinaiguri riasha inchuri tkerio oiranerigwe ekwera abamanyi bashamba tuke asensemeyo Silver Care Medical Center igere mbarabare ne kanisa yagekomu SD asomuche umwembe. 。  . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 。 . 。 。 . 。 。 。 . 。 。 . 。 。 . 。 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。
ya kigima mwancho muri Getembe Television karibu nande asintunda ya kabere muri bili netwa ne chigosali kutoka ndrete kwa naitwa AMSAMO nere Boniface Achuko yoro coordinator o Matoke Foundation figi mogandete kunyara kwa baga gutwerera ase ensemeri bagandete kunyara kwa baga gusira chitalanta kura ensemeri ya mashinani karibu nande asintunda ya kabere Achuka ndiye muno sana twate banga kyo tukore na asintunda ya kabere ntito kwanira igoro ya Charles Chwe ya Matoke Academy yuerengete guchiko igoro wa chitariki ya 30 mutinye go gatatu mwaka wiga bw'ikibere 25 andake no nyale ko bago gutumika chideka nke ibere isato igo gutwerera ngani ninki kiriki abairete inubuna tutebe Matoke Foundation konyara ko bamo make step yo kugendera na kuigora academy because tari vivyo ko romonta ko make decision ata ngati ngende nkole na ngende yonsi ngoro na ne biashara chibese chiga chikore kende yonsi why the reason to why buna na chagete kurte bali tangani Matoke igakinete ekera abete gudla kekera gukina kanyora tatu mwabona umuntu oringe ngechite n'abantu na ndi tatu mwabona oteganchire n'abantu sana asengencho ari gukorera abantu amaya wono umwana yakachikurigire buna tatu mwabara kwanya abantu na indekera tatu mwabasira akachiko rigereria agateba ngabona njitiga mbwati chimbatero chicho mwaka tata. So that's why I think libaga chiba inchira kesenge nyasa abako amukonyire libaga agutwara chiba shirime piaga ndachi gokorera ibintu gitebinga okero kende agatebatiga agenda konya abantu baitu umate no ene pipirige goteba ngatenda mema nenda sako kwarali koramaya amaya ali gwakorete na arande nakubwatu kurumayaga so that's why Matoka uchikuligeria subu agararanga libaga ko chaka maybe kunyago gukora bichi project kero kende nakora ibintu byose umete no bikora no tukubitiga gaiga so karanga esenga nchaligereti akarabona abantu bamenyete ku na te ku 2019 gutira na ligereti agasoma ibintu binga akarabona abantu baitu bamenyete buna abantu bachandegete akaranga tigai airane back achake ko sira abantu baminda sakunyara bona kyo gatwaligeti ngati kuri academy abana abaitu kuba gukina barabake at least bachake ko tuchaka babeka pisi because na no maitenga abasa baita abange onye kuba engage ne activities chinyingi okonyora kere bare idol okonyora abandi bachakire kuenda na madawa ya kulevya abandi bachaka kubusalia kunyu kokole ibintu bitaiyo onyora abandi bachakire ubwibi ubuna bono musayana rukweta liseito asenguru ngaite mwa weta pali yukuru igagetembe umwana omukesa no kwete ngachite kuiba eratiriye nyagitari akayibuga tu agaitu paka agakoraki paka agasira so onye ndi abantu bana bakonyora ibintu chi activity bakora bakobenga chiriga nali abo konyora nga at least mbali konyora libaga liyo kolengerera ibintu ebibe andake tukwanire igoro ya chigosori chiga chonspi chigosori gumense ya Kenya ndubwate chigosori chininge tubwate hockey tubwate basketball tubwate netball tubwate amamnyoko okoboka tukurigirie mono andake nkwanerense ya Kenya bakonyara abantu abange babwate focus uchiase football mono andake ndubuna chwe ya gose Matoke Foundation mwale gocha somehow different mochina gantaka umutenga nonye nabo tutete guchakana academy ntogo swani academy gatutabenga ne ya hockey tutego singa na setoko twara gose egida camp you training ya bana bakomnyoka so why to what you setting moko enda this side mokatiga this side actually ndiratika side ya jichinde so football academy football academy asugo mwetekero guchaka kende gyonsi tunane nyombe kero kwagacha to kwagacha enyomba obe komusingirero na indo wabeka matafori obeka mabati bagekira mana indo tole warari so that's why twa ndete ko gotebinga ebintu byo spintu I what in mind no nyene manifesto ito ya last time ka twari kuli kichikura ntwate meto tenga tukole bintu byo spi lakini nagote mangana gacha tuchire njira giteiga ntuchite kubikira nibyo byonsi bono egesengenjo twarigerete nga esengenjo ya football igebwa ngo twarera abantu abange unabono mayete unabote sina abantu bakumnyoka ani abantu bomupira nabotura tura bana emia mocha tago warali so tugate atuchake no abana aba so buna toko kenderera ntubwate kerengererio kyokoleta si activity echichinde lakini asibono igotokora chaka na amangana y'umupira yo witi time ebinde byo spinto bira
ndubirete because Matoke Foundation nayo teyokora ebintu ebingi neringa bono tournament ito the way of starting turachakira na next mwago enda asa asande anda ketokwanire aye buna coordinator ya Matoke Foundation and I can challenges kichiri mweteire because in every situation kero korigento there might be a challenge challenges siko chichiabororo mostly nas egento to is conflict of interest igokonyora maybe ekero abantu abange ewanjite ko yani ebuna nagote kuri mapema igokonyora nga abantu baguteka kiro umuntu ategetabe department yokoreteki ole buna bono igantete ko tebanga no na sema ngana yemipira talinge twaye munyogeti gonganywe tugakora abantu bari ku feeling anaki kange getukeria achuka kora kanga ninje nage kora kwarali bono kiro umuntu ategete aiwe kiro umuntu ategete mweta mase tugodini morne chibesa asa yu abantu bakira umuntu no konyora ari gireti nandi bura nago te ikurumaega emepire menge yabangira chi tournament igo chitari ko era singenjo yechiba chibesa okwegena obwegenu omete no embono te lais konyora mona siasa ko banomo abana siasa bange mostiri ko ranga no nekere bakoboli chikura igo bako liribune ngakiri chikura chaera abantu bali bonsi bibalenge na barabu bonsi pyo konyora ko batukuta ko chiabu nando ogendo timo otumuka nando chigochenga kieri kare siasa koroteki egakare lakini isi kurigereria omuske Matoke kurutwa chaka ntenere nche kuru 2019 oro chikuru 2019 tukachikura cha 2022 chiarire pardon nende tukunaye paka sai 2025 ivyo korkinga egentongere kere common inchenere kekogera togendere teiga abantu abange no ena abantu bali abantegerete nabo bako bakirori abana siasa abange nabantu bali bako babusia abana siasa abango konyora bagucha baitana asinginjo ya uboereni bwa butariko bobia kwanyora umuntu agotegete gotebanga igontegete kurigienjera yo kuriyo mona siasa yo chibesa kwarari umuntu ogenda teba igontegete emepire 5 gako igume pichi basi imepire 5 ogenda ogoroso no mupira oyomo oirire timu eri imepire ende chibasi imepire ende obeka chibasi mubu mubuko baadaye umuntu ucha kulia laisinga imepire eri gwatebete ngwa koreteki ngwanye kolete umuntu agwekicherete figures kwarari so challenge sine chikonyora mostly ekero konyora maybe no bono njekera na atendete imepire narute tu amagena sana abantu bakaruta amagena sana nga inki achuka kuruera bo nyaribali ache bakabugetutu ache koletera abachiasachi endagera geti inki umuntu bugetutu atakoraki ataerwa lakini tokoba kuna bono yo monaro tokorete kurubonchari kwanda ibonchari kurutingo nyaragote yenga kyali kurugwasiri tesinga jodora sembeo ari gutungaina atatenga turu mukutano tura abantu 100 kwarari kwana na barabu ongesimi na kwana no muntu akigona ndongerio yonde no yonde bona matenga chiteka isano na ikirabu mbosongo nari tigabono ngichendera abantu abo ngochikogenda ngochikoika ko ngumwakere esimi yao ombe kabisa ngochimwakera ntenga akora atigazini ochiori miesi esimi kwarali so those are the challenges to wetera okonyoranga okwegena ngokoretiki ngoyo ase oborayo bwiga anda ketokwanere igoro yo kwegena oku because it has been 4 years kurenga kiyo kwanyata ko bago first challenge chiga nga kiko execute challenge chiga baka gwekira ko boiga no mwako kane 2025 na 2021 yaring chi resolutions choko gotaige nuoko nga ki kwa reacted ya lafu ga execute egento kigera egento bono nchinda gotebi ase gabu egento bono rero mwete bintu byachire bire digital tengariri kare umuntu akogenda gusena America ogotumira chibesa goteinde tunga gachire nyumba ye chimilioni sana umuntu era ndete konyo gutuma chibesa andete konyo gutuma chibe kago chigocha onyora nyumba rite koritiki teyo kwaranga ite mwara rino na amagana news iga kwanyora gusena mugaka mungino yo chire gusen sauti umutumira chibesa kwanyora uri akonya kubeka chibesa mubuko rero ebintu bire digital rero onyo no mukutano yosonye nkende ogokora igokubeka esimi kwarari kende yonsi ogokora ogokubeka asesimi so ikina kinje nakigiangonye ebintu ebingi nonye communication rero ekero tete kontebie keneke na usotete kontebie igoro yoyo ribu no kontebie ngotebi bwate esimigo nabe kuri onde kurumwaega namubeka esimi na ende twaba twensi gosembarenga gosembana twakore conference ko riro kontebie gento igongo bori ribu na kware konte so ikina kinda gotenga ebine ikire kieke mukiabo kia geri bintu bya no na matanga
ekero tukogenda matanga mostly abantu muntu nabako akukung'ina matanga narasegete ntumire chibesa kwa mutumire chibesa kwa gwachikubwat kwa matanga itakorete ki tarengo so lero uko muntu nyina matanga kwagenda igongo gotebu no kwenda matanga ali igo ko muntu esimi gusina bonda atumu muntu agende umubwata no ne video no ne message iri kwa rugifu tuko chi abantu igo ko yetomo umugambia yetegera umanyanga ki amayano muntu ina matanga korete ki arenge kwarari so tusarite inakio bino bitambukiro twatekiri so far kwanya gutwara any differences wase conflict ama na your teammates waliokora because buna gwikira bonega ye coordinator na yo tendete team ono bwate team eri tete no bwate chairman no bwate either a secretary kwanya gutwara any differences na bara differences inko gotaka chire ko bo lakini ende twachika amba chiakoroki chiahera nchianyi tiriko banga bono guseko ba continuous na bumwe tumu utaka kung'aina utaka kuishariti bintu gite bitakoritiki bitaiyo lakini ekere kwa bwatiri ngora na ndo mundu nabago chosa ba mabiro tebanga yaya eki tiga tukolego bono tiga togende kuchibusyo tukwanire igoro ya performances chao ayebuna coordinator una kwa raire buna gosikwa bere coordinator for all these years nkikiriura nyariko bago tebanga naye na inche kigana korete no genda sige to gote muntu ngakeri na inche niche naye korete gakira na se keri gotenga na inche buna nche Boniface Achuka I'm proud ngere kikere actually ngotebi wetira kobo coordinator ya matoke na inche na 12 achievement nyingi sana yakakogera one unabono enda sekinyura asenguru gusino enya libali masaba asengo nguru agima litangani ndete kogote nga asta yora agende obetote buri etali anachuka ekekogera okoba ekero koba omwete ekero ayorange no mweshimiwa abantu bali bagokora baroba needs cyabo omwete guchikirani buno mweshimiwa ari gochakoraki agoche guchikirani unabona ngotebi bunabona totebi gose akere mo gose nabakongwa bira se binyoro okonyora mostly igongo genda nachi nakonya chi family chiri so nachi na mugwe togina kina akonyira abantu because paka bono gona tukukwana nelia tutanyore time aba nojo basani aba ukina mbaro babere na bacha gite because bari konya kumbwati bintu nare gukora umuntu akagokana ibintu gukora umwe tagachaka ku train botani naro kurukunga taiga 254 mwete gose ngakine yarachitega iga CTV umwana uri ekera igacha gitugotera gutangani igaterete iguro yane kwarari ebintu binara kora se community so bono gase ikire ochirare bona njira bongo tanga ki na nje na sirire talents kwarari naende naro kukonida kwarari no yinere igare ngakindate ninche ngerete paka arasa kotiki asaikire kwarari so igo nebintu nebinge in the society twakorire ebindi ndanyero kwana igasi esimi gakoreka gwakonyira abantu turi kunyagoteba nga gwakore 1 2 3 but rende ogende ground nabo gotebunga na inche erietari ya ndikorete ndire ground asengenjo gwetero mweshimiwa matoke na konga chinguru chiri angete na inche bintu mbire ngokore ebinge ebindi bikogera na inche bikongerieta asengweta gotebunga achuka na korete na roro anda ke tukwanire okoba unabona iga muasetri another goal the academy iga kero metoko igore gento lazima you have a goal yote to achieve kurwa se anda ke nonya rikoba gutwera utumeke chideka angisa twega kweresa nga ebigana byo binte to achieve kurwa se academy iga igente to achieve kurwa se academy iga number 1 tutaite ko buna nagotebye tutaite kurigienchera yoko kumeta abana bakera bachire ase academy taringa tugoche kurigire ringa no mupira bagoche kucheza itutaite kurigire paka chi family ase bakorete ki ase baruete so gento tutaite ngena ki tutaite ku improve enjire na tutwara kwanya abantu is the same way twara ase academy gento ite kubeka ngirina ki abana bako bachire ga ase academy umweshimiwa nabwate connection n'abantu abange ku chinse cia Michael ibirapu binene nabamanyende n'abateneneri babo kwarari so katwara ase academy yiga tutaite ku expecting abana abacho ase academy ye tari obagocha gukorera kwarari tutagete abande bachi bo ba piki kuruoro bairwe nonye ni chise cia Michael bagenda gosomoro abande bachi kutrain le mupira oro abande bare suoro bairu chitimu ye chinene kwarari so ikine kitubwate ngaki ndihani tubabekega
so that tonye kuna acha talent chabo banyo ase baranyorwa subwango kwarori elinde at least buna bono no chisaba nasi kirerero umuntu wakumupira saba nagaria ngagerete nga okende ngaya yasaruete nawe abayibuli baya nabantu basobo nguchifunia bale because umwana oyo by the end of the day uli ogwachesa umupira gari nkonyorare enjira go support na abana bamwabo na abayibuli baya senga so ikine kitutete kiyogana ki to konya abana ba talents cyabo kigenda busyo at least no improvement chichitoke wetera saba naba because umetu nabona kulika aba boskali nini mkocha bale baru priority asaba nabo naba kwarali etoke mo wetera muntu michiese yiga nabo konya opportunity yakire nakoira mabagabire ukulika abantu mbura no goche kurusia abantu abana kwa 14 bale witini myaka ene babwatire keba ekebande nabo kurusia abana abo abantu baire na nene wise kurusia abana abo abantu bayire chikosi mbali so ikine kikirenga geito kyo kugule academy nga tobabeke bachake correct talents chabo na ndi tobaligiri employment amatuka gocha yeah onda katutebe chi strengths chiago asense mwe chigosoli nchire chechu because karamuko gora academy nubun ayebune coordinator like you have to komanya chi strengths chiago manyinga gaiga na nchiga na bongo kirani byana gaiga use asinaro nando kugani help strengths chiago nchire chechu asense chigosoli asense mwe chigosoli injenda takoteba nga nchitimbu ativo manyi napona nagotekiritangani na ama inchege ndunge igasiana ko base ase mangana ya chigosoli na singe igonko bokwania pa yomoshimiwa because moshimiwa tako chikwikirana kiregento because na wate bintu bingagoko na wate mirumo ya yakora na wate bintu bya yakora bingi nchibono gonko bo mu representative yaye lakini ntubwate committee eligo to gocha goterenera gaiga na gote ntuko bwate chikoch buna bono nata gitugocha no mukochi yo mora kinanyora tale chinza chiritu na gocha mambi tale konyara kuboka kurukunga Dennis na roli in charge ya coaches tubwate chikochi chiga karange 10 bagocha kokochi abana aba ntubwate abantu bali ba FKF ntubwate officials baketo gocha koleta ase management yetu so those are the people mono bagocha kumanya talents cyabana na kumanya kiro umuntu performance yabona gorteki unere njema waki mono ase sports yeye igon facilitation ingocha goterenera kwane bayo mwishimiwa maybe kilibaragani liba bako chiro mwishimiwa direct kwanyora na chiro nda available na abakonya kwarali onye buna bono kugora usina match bayewe kubagorera none ndagira kubanya mangana transport logistics kwarali kubagorera ibintu biri batakiri gukorera amasoesi onye mipira ibintu bina chineti kwarali so that's my role ngo to play as a mangana ya sports yeah nero biya andake mukwa nerigoro yechigosori chiga cyabana bake chitalante chiga maite at a time kwa penir kwanyora umuntu chire na aim yo support chitalanta andake kwanyora nga oikire gatika bero bolire ene reality ntomaite nga ngwe kabare gatika bere babura lakini bono ayebuna coordinator yachwe no asho abantu balinga bari ready guchikoreta abana ritukerio tare 30 ngegente kigango chikoreta kira matunda nande go chibusiyo yango chikobakere egente kianene barabara anyariko bagotenga at least bagokere because mbaga neti assurance bamanyanga gaiga no tualikire twekira sali because watarenga ugento montaga ne birth certificate achine guardian taribo bono mwibuli na bakwimuka lakini bona taracha nabokora mo assurance nga at least nachikonyora matunda kurwa se academy yeyu I think ase bali bamenye tamanga sports na abana abachigocha se academy ye abandu mwete aba ekera gocha igoro uigure ngana nachikonyara ku perform kwarali so ebirapumbiro ngaite bararolire bichikira abana konda bali bira banya ugese mepira ali nini kwarali so bana balitangani kuika baratwara moyo gocha se academy kwarali ili akabere assurance yero ndete ko bakorwa somoshimiwa karo siri gachokorosia academy enagotenga ekinegento matoke rure kurume ya ero monyene abayibuliri tangati barareta abana bababeke ase babaleta asa masoesi aya tora barache tori details chabo kuruga guchibusyo bono tiganda ndako buli mu umurali onye tugabangite tournament yeli ya bwate accounting ma kwarali ya bwate every week eto bwate budget
kile wiki twari spend around 50,000 every week kwa rali ema tugaka mupira mwe twajwaga tange myaka ibiri because etwari gwakake koro engakiria corona na inde machikacha twaterena twaratiga kora mwate bume no gwanta kubeka social distance bono nini na twaratenena tugaka nge 2 years paka mupira kama kora ukamanya kwera ndutwara problem mwende inde yonsi aya 2 omwishimiwa Matoke ekera kubuli bugavana wa Kisii County na manage tikumnyoka county ngima ya Kisii kwa rali chinguru chirioro cha bwatare kuminyokera aria bono iga ingaite ngumburiri swali bono gataka bwati bime bibirangire bibi kuminyoke county ngima kwa rali bono koche kolanie ka academy ye na inde manyanga nambo bono bana ba ntura barusi school chiri bagocha gosoma asoko chakera kiro mwana gocha kobere school eliare orwe school ocha masoesi na inde irana gochika so ogende school with the time na tokonya kogenda na toje ko class tenga ngo igoro tore kambi asabona tokulusia abana bali bonsi pitu baleteka kambi maybe tumekolengera kitoko baire school asaba ko soma samu so that naliyo kunyara kubakolera na masoe bakona na masoe sia asa akobang digonga assurance ne rongana ki igende kenge go sira umushimwe we komonyene asebali bamutegerete ngagerete news asebali baligirete news ya kolekana on Saturday mushimwe no arenge maran na kwanete we komonyene agateba nga tarehe 30 abayibuli ndetera abana balinse emyaka 14 hero monyene no agakareri tukeli kwarali so mbatwara bwa bonde bwensi lakini igendo na ni system ateba muntu tabasogoche ko akesimi atebe ngankalibo nyali bali gusinge susu ngabana baranga kibagocha kwarali litangani muibuli are committee ararete umwana bakeke ground kwarali amurete amurecheste na ndamuira amuireni so kere ba tu arecheste tu amanyira ngabona bana tu arecheste mbanga naiga nalibono turachake kunga ko bange bintu bindi na ndi will communicate direct to the parents kubatenga na ki progress irabe yeah kobando che nga ebiro bigendete usuka senchira y'ubwango sana nko alibaga kabisa nandi angechideka isano iga onyare koba ko kolera gusoborwe kwana yabo ya mwelio andake onyare koba ko abanchwa abaligereria oba manyinga nga kibaranyare koba bakubekera gusenda namba kibaranyare koba bakubakera kurwaro and then ninkwana yabo mwelio either gutuma makwani tukolere umurubiro bwetu antigosori ndiye mona sengenjili wagelio igento ndete koteba ngiringa aba ibuli buna twachire asemuriga twababolire moto abana naende ntubwati limit ndurate naende buna ndote tekote bangena ki buna turiga ntubwati maybe bana tukabwata specific turashimuna bona nawe tenguri nyali bali tinde tekote nga gusena ngana ngoridini na register abana kuri nyali bali ne bankuru bogeche kinyurunguru tindi gocha ga register mwana obogeche ngangi chine lieta gocha ga Kisii primary on Sunday igontagete aba yani litanga ni montara commitment yae kwarali ne toka mu murumi ndo bwato umwana igongo multibolia litukulia chuma pili aichebaka Kisii primary litukulia no turabe abarayi bali wants to kubata nas Matoke Foundation no mweshimo Matoke no agara koreki no arabe so that tuichi toreche sta abana no mweshimo na arwe nkwana yae uchiase bali ba irule koleta abana igikire kinda sabenga ki baleta abana ekine kinda abasabire na indirende mweshimiwa ndete ko kumwakira ngambia muno asengencho nere obeire obwengencho sana na ndo beiro muremereria ekekugera timetie kaite kwara igure ya Matoke Matoke buna chakete siasa yae buna atachite kubuli chikura na bete promise no muskeruto ngango mwalenge kende ase serikali lakini unfortunately paka bondo tutarakora taramwa ekereri riba rosti agreement agateba nkogenda ari kumukolere campaign ya presidential agachakire chikura agateba nkomwali kiruki UPS tamoeti agachagateba nkomwali mirimo paka Simba governor Simba arati musabiri omukwanire kabere igore ya Matoke stadium gaiga lakini murai westanya akora kende gyonse lakini bado Matoke tarakumoyo otebirenga nabanga nabatanga njira bongo gendera gusugu usugu maso njinde kumwakira ngambia mono asengenjare mereiri na inde urochi taranyora gasi turatebe gustara tarayumire yonse na mwananchi lakini naende twakusabwa abantu baitu so ngo mwakira ngambia mono na inde musabira amaya nyasaye ndire ko mwafingia so that agendere gukonyaba abantu
elio mwelio na nje ngoteba ngambia bana singencho litangani aya kwancha ko ngostiri tukulia lero nimete nabange magana sports buna ko amboliri swali abande bali bamanyete emipira muno ombwa baganeti baiche bakwanira magana sports lakini inchoroche kwa nyoliro opportunity wachire gusanga muna nje yongo gwakera ngambia mona singencho ya maskani ayo na ndingo kubolinga next time muri bakulira atoke na nabo kungarike sawa utara soka kuroiga ni maitendere ngeti chigosori lakini tikango boli na balire asensemo ya siasa mheshimiwa na bwatekerengeri nandigyo guchi kwimukira igoro mwaka buchi 2025 Okay, mbia kwa mboli swali elio liriga tu ubugafana tu ari kurigia lakini tugacha tugatiga akera tu irana likuru kanyari bali ndoche ngabanyari bali njira ba kwana njira bakurie biara igwa filetinga aira no buchumbe gwanyari bali masaba so no embono nyendiri onye tumanya riri tumacho tu step that side tukagenda go support machogu onye tumanya tu yana nyari bali ndoche ngakanga matoke na rumo chumbo nyari bali igolende nga 2027 nyasa tu ikiobuya ndoche nga matoke na bara abasibo chakobo mu chumbo nyari bali masaba egeko era abantu baitabire na ende ndoche nga gwikaba mwa chikura na era bwanchire igonge kerengereri ndingete gotigwira ne litri swali kwa mboli mbia kabisa yambia muno Boniface Achuka so kunyana kwa bako liyetinza cyaho nande wikira nagaiga aseto cyane ko batogosanga maseyemo ekentokero kwa nyara ko bako kweba keigo nagani omanye omwanchiwa omurigiriria ko bando tinga chinsa kigenda to kumenya kagaiga so bwango sana bamanye abantu baro oranyara ugenda to kurigiye television gaiga eido gotebanga amanye nga kiara nyara ko bako bikera anyara ko bawikira na se academy go sale tabana ba nigendo narete goteba asioli bantegerete nende baragani kumuganye baragani kumanya igoro ya Matoke Foundation mono na mono igoro ya Charles Chwe Matoke Academy igonda bai namba ya nenche yako ya to chinji na gambira igase studio na ende bono krokende nje bategerere kina kwani no maite mbarkero kende batete komboria maswali krokende manual time yoko boli namba ya nesi migere 0710 83 7600 Niro le nande 07 10 83 76 00 inere namba ya nesimi uyoratake kumumanya mono na bakungakira esimi no mwerirende nkware kunganchira ntuma maigarende singencho tideka jetani ber so ntete kwa singencho buna nachega nabo kama binatiga abantu nyumba so bona awora ira note bungatalia bona te ngabona agendo ikaria se kwaling so number 1 tete kwa ni family yane asingi nomba nganchira nachira cha okoro bokoliri uiga nabo igo na abantu bonse beke jokia na kiabo gecha senkuru na baro na bakwaniri na ende nindagote nindo mo chairman wekimbuge ngabo gecha focus CPO ndero ngumera 3 bona bongo bakwandi bonse na ende baboli sana tumira na mapema tokole mirubiriri takiri no mwelio unganchire ntume ngora bunande iga ni sireti my grand mata lakini ndasinge nchiyo bokoreri uikoche okole oche buna kwarangiriwe ninsireti omongina maokoro kurukungu mongina Josephine Gesare awaya ose Achuka okuru ensemo ya my grand mata asarwete so omongina inasirete mirubeli yayegere nga mambintu twara muchango ali mabuko stage mpya tomurusi mocheli litukuli aramis tomoini chuma igolende ngo tomengoro cha senkeyo ya maokoro Josephine na abana ba Evans sister Kasaya Robert Charis Winfrida Yukaria Cyprian na abande ngo bataipole asinge nchukorera kumungina baba na ende no turamo ngaite na wiki yiga ntobwaterane koranga twaini ri umungina yo asinjirere ya maskani na rayo nbia mona asinge nchuyo go ngali bageliga ayambia mona intu na Getembe television toko tumengora ya toko cha familia yo na kigima ngwa kirengambia mona sukonya ko wikirania sumuri bwetu ntiko so limea Getembe television na rekionga kya mamugusi kigima umwancho murigiri na wikira buno toko yo kolera muri bwetu ani chigosoli watakati bo muri bwetu ani Getembe yo gochera kila lituko gochera lituko Jumatatu ikali lituko ya Juma asa chinse chiga cyabona magusakira chinsa chiria 12 wika chinsa chiria inye cyabona mambia igite kiganiro kyarenge kya Matilda Obaigwa
na rubwatu murubiri bwetu ani agetembe lakini ndende tuacha sumurubiri bwetu ani chigosali nabuno kana tukonyara kuba kwichingira emirubiri yonsi ya Getembe television tikanyire libageri kana ndenya ariko bango gwakera ngambi yamono asoko echora yonsi piko yobwate kurwase Getembe television nabo igo asenchire bwekera nabo konyara kuba gutonyora gusonya tonyara tukuba gutikera asenchire liyo bwekerano sumurubiri bwetu ani chigosali netwani ya Getembe nabo gutonyora sensemo ya Facebook @Getembe FM and TV asenchire liyo bwekerano nyara kuba konyora umurubiri yo ase encherelia enkerano ukaniri burigeri rubya ime ya Getembe television cyane gukora kwa Maureen Siango. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere ase ogo design print nabo igogo brand gwakero chibiche nabo igo videography kisi printing hub KPH nintwe abanyankongo asorongo iriga incho kisi printing hub asokoro saligwa chibana chonsi chibene chirorabwo sebana chinde chonsi chi signages chibene cha 3D nintu number yemo ogo apply chi passport nabo igo chi visa ogo print ne korosi chi diary chi t-shirt chi hoodie chi kobia amaburi chi reflector ebikombe chi wristband amo ne chichuba chi amache as graphic designing as chi poster chi flyer funeral programs keroto dari kweba chi magazine au ajirago cha egertoko konya ngai togotoka ase mitandao tonyore buna kisi printing hub ase ogocha aschebeshito Tori Sansara Complex Center Fast Flow kusotwa Kresimi ase namba 0727 026368 use 0115 541502 Kisi Printing Hub KPH. We are the best. Why choose the rest? HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo ansukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigoba kubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure arthritis cancer chinyigo imichando yichinguru chaba